yana konni huria, yana kota, ima Pardita Jopri dohot orwanna sudah sah menjadi suami istri. Omahami amang Jopri, dongan nyoma on dohot saluhut, pungun-punguan nadong di riodamang. Selamat Mariamu amang. Kami senang kali hari ini amang. Karena senang kali kami terharu. Karena baru ini kami memberangkatkan seorang pendeta kami yang lahir dan besar di Mahanaim. Ya, jadi kami seluruhnya penguanina yang dulu juga guru sekolah minggu Muhammad Jopri. Kami ini dulu semua tante guru sekolah minggu mencubitmu dari kecil. Rupanya dirimu sekarang sudah jadi berumah tangga. Jadilah kepala rumah tangga yang baik. Jadi kami juga menyampaikan seluruh pengumuman Ina yang ada di Mahanaim secara khusus dari Ina Esther. Amang Jopri sudah tahu kami siapa ya amangnya. Doli-doli peho nungarapita sa pelayanan ngay begeho kami marede. Tung sosadia pa ede namin na jepeki amang si Belas ni Rohamay doho keluarga. Selama ulang tahun juga yamangnya. Yamangnya panjang umur lah dirimu amang dalam melayani. Diberkati segala pelayananmu biarlah kau ke kampung-kampung melayani. Halasom mamang da. Ati pelahir di kota ho pos dorohanami damang da. Jadi kami mengucapkan selamat berbahagia songone denami kepada kedua mempelai. Selamat rukun ribut dalam keluarga. Karena tidak ada keluarga yang tamat sekalipun itu pendeta atau sarjana segala macam. Membina keluarga tidak ada memandang titel atau jabatan. Jadi berbahagialah amang. Selamat menjalani hidup berbahagia. Jadi tuh hasuhuton na dua ke belah pihak, amang Tobing dan Inang, lumban raja dohot Inang, ba Lasma Rohata. Tatanya kon ma, anak munaon, anak taon, tubuh munaon, asagabe keluarga Sitiruon, tujuan nyarion. Om mahami udangan ni Inang manang na amang si Jopri, susongot dia pe. Halas ni rohanami manang naparbuay ni holong nami anon tu ulaw muna sotum diberek kamunay alay pos do rohanami sian haret taon namion ikon rap hita marlas ni roha makalason kedua pengantin. Sekali lagi selamat menempuh hidup baru, selamat hidup rukun dan ribut dalam keluarga. Amin, amin. Mulyati madi tuhata, mulyati madi hita saluhuna terlebih di keluarga na berbahagia. Pengantin secara khusus. Kalau menabay ma siyan na ni ina nung matsay momos tutu naking laho paingoton. Na jelas dang si Jamitabe amang Pardita dohot inang dison arong do tehe Pardita na sirang dang adong kan didok tuhatta do na dipado muni debata dang jadi sirangon ni jolma. Tonggo ala mulai ditikir remaja ngasai dijauhami si Jopri. Inilah anak sulung dari HKBP Resort Mahanaim sebagai pendeta di hak pertama di HKBP Sian Mahanaim. Jadi alanido selamat menempuh hidup baru, mergogoma pasti adong do pasang surut nih nama rumah tangga di inang pe malo-maloma laho mengadopi suami, maloma totong mengadopi ruas ni huria di tempat pelayanan nih pendeta Jopri. Selamat madi keluarga di Amang Tobing dohot inang. Martaba-taba ma las ni roha say hatok ma lahu pagabing-abing pahopu ade marnini marnono satu sa rumah tua
nang di keluarga Lumbar Raja. Nang di kita selalu nak. Buti masih nami perhalado. Mau lihat tema pasat amima tu akadongan nami na Rosian District. Nasian District. Distrik 20. Baik, mewakili distrik 20. Kami songon padita di AKBP Mahanaimon. Kebetulan namang adong ulaon ni akadongan mabetikting nang amang preses saat mata binasida tuhamu keluarga. Dakola gajang bedohonon nami jaga tohonan hapaditaw tanggi do dihoinang. Selamat madongani gajai ibu dari semua jemaat di mana kita melayani. Di pasu-pasu Tuhan Mahamu, Tuhamu akan atoras nami. Di Leo Debatama, gajang ni umur Tuhamu, di pasu-pasu Tuhan Mahamu, di Sarion Manasana Rikod, tangyakon hamu hami. Akayan akon muna na mangula di tonga-tonga ni Huriyai, asa boy, hula hami tohonan namin ng keluarga lau pasangapon goar ni Debata. Napaduahon mauliate di amu keluarga na manupahi kur ni Ina Esther masuk tukas do na kiningan ni ay majo to si alingot amu mau do na manggoray sa oti pe dak pula gudang jadi langsung maroha mau liate mak di pasu-pasu Tuhan mahita sa luhut na balitang mapagabe tumudalor sitadoan arimuna magabe keluarga besar Tobing do Lumban Raja ala nungahamu Marsi Pauloluan. Matutu. Mesita batua ma perlingguman Siboro de Batama na martua sudema aka ulau tadi bagasan tikyon de Batama na parorot. Saat masulu saat matubotean nunga saat aka tanahuli atanadenggan tuhamu sa luhut na keluarga besar. Saya saat mahita tu parorasan saat mahita tu panggabian. Matutu.